Лам. Сөздүн башында. Ла. Сөздүн ортосунда. Ли. Сөздүн аягында. Лу. Ал. Ил. Ул. Ла. Ба. Бу. لببو. أكلو. أكلو. ما لا كو. ملكو. لا كم. لكم. لا ما مو. لممو. لب كو. لبكو. بي لم. بألم. لا ك. لك. إي بي لي. إبلي. لا بن. لبن. تلك. تلك. لمز. لمز. ملبن. ملبن. زلزلت. زلزلت. تملك. تملك. لما. لما. لب. لب. لي. كل. لي. لكل. تنزلوا. تنزلوا. لا تركبن. لا تركبن. لام. Тамгасы. Тыбыш тилдин алдыңкы чети катуу таңдайдын алдыңкы бөлүгүнө, тиш менен таңдайдын байланышкан жери такалганда пайда болот. Сөздөрдү тажвити менен айтуу үчүн көнүгүлөр. Таштиттүү نون. أن. жана ميم. إما. калкала тамгалары. أب. أقى. أطى. أج. أد. Аракети фатхалуу жоон окула турган тамгалар. را. قا. صا. طا. خا. غا. ضا. ظا.